Mancing ning kamar di singalake watuk. Mancing di ning kamar coba. Oke, yang kini coba mancing berini depet ki. Nih kini ya kadang ya. Setiap masuk keluar batuk ya coba. Coba mancing. Wes metu teh coba teh. Coba metu. Keluar. Coba langkah orang langkah. Terus telung langkah merana. Belum merinding. Watok ora? Langsung watok ya. Ini kamar satu dari kamar. Coba kamar sebelah sini. Teh. Teh. Masuk teh. Coba. Ini terikat dari kamar. Setiap masuk kamar, kalau keluar 3 langkah batuk. Keluar teh. Coba teh, 3 langkah. Batuk kagak? Coba batuk keluar ke. Kan batuk lagi berarti. Terikat lagi kan. Coba kamar satunya teh. 2 kamar terikat. Keluar teh. 3 langkah. Coba batuk enggak? Coba. Terikat enggak nih? Tuh, kan terikat. Kan? Tuh. Setiap masuk dari kamar pertama, kedua, dan ketiga, kalau bila mana keluar dari kamar ini langsung batuk. Berarti terikat. Di dalamnya ini tidak beres nih. Ya oke, kita tarik insyaallah. Kita tarik dari kamar tersebut ya, karena di kamar tersebut ada jin-jin nih ya. Nih, nah, saat ini pegang, kayak gini pegang, ya, pegang. Kita tarik dari kamar tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Di kamar tersebut, yang menghuni di kamar itu, Sini. Ini siapa? Mau kemana? Sini aja dulu, duduk. Kamu kadang yang main-main di sini aja ya? Iya. Duduk dulu, ke? Duduk. Ininya siapa? Duduk dulu. Mau kemana? Kancing dulu, Man. Oh, berarti kamu yang dari kamar sampai kadang bolak-balik aja ya? Iya. Bisa ngomong enggak? Enggak bisa ngomong. Duduk dulu. Nongkrong kita duduk dulu teh. Jangan kayak gitu duduk. Sembarang bisa ngomong. Nih, duduk dulu. Ini siapa? Yang nempatin kamar itu? Iya. Nih, kamu itu tuh kadang terikat sama si bibi ini. Iya. Terikat. Kenapa enggak terikat? Tapi kenapa kamu ada di kamar tersebut? Ada berapa di kamar tersebut? Ada berapa? Hah? Ngomong. Jangan diam aja. Mau kemana? Jangan. Oh, berarti kamu tuh kadang muntang-manting ya, dari depan ke belakang ya, dari belakang ke depan ya. Kayak gitu ya. Iya. Nih saya mau nanya, di kamar sana, kamu kan nempat di kamar sana kan? Iya kan? Hah? Duduk dulu. Ini apa jenisnya? Jenis apa? Duduk dulu sini, duduk dulu. Duduk situ dulu. Kenapa nggak mau duduk? Ini apa? Bentuknya apa? Hah? Ini kan kiriman. Apa tempat di situ? Hah? Kok nggak ngomong-ngomong? Kenapa nggak ngomong? Hah? Udah duduk dulu di sini nih. Kita ngobrol dulu, ya. Udah nongkrong.
Nggak mau nongkrong. Nongkrong aja dulu, duduk. Ya udah kita ngomong sambil berdiri kayak gini. Kamu siapa? Nempat di situ tuh. Iya kan? Udah lama nempat di situ. Udah lama. Hah? Udah lama belum? Mau ke sana? Mau ke belakang? Emang di belakang ada siapa? Coba teralin akan baik dengan di kanan. Di belakang ada siapa? Cobain Ge, sini dulu Ge. Kita informasi dulu. Udah sini dulu. Kamu nempat di kamar itu udah lama apa belum? Ngomong aku Belum? ngomong jauh. Ini bentuknya apa? Hah? Nggak ngomong-ngomong. Bisu. Iya aja bisa ngomong pura-pura lagi kayak gitu. Pura-pura ya gitu dong ngomong. Jadi biar kita tuh ngobrol. Nih, si Teteh ini nih kenapa kadang kalau bila mana saudaranya masuk ke kamar itu batuk lagi kenapa? Oh, kamu berarti penyebabnya. Ya. Kamu terus sama teman-teman kamu tuh banyak di situ. Banyak. Nggak ngomong-ngomong. Ngomong. Latihan nih kok. Kita seborin. Nih, kita seborin. Seborin. Jah, amar jah sing lawang jah, kon go jah. Sing kene ke. Iki konon sirap akan. Iya. Karaoke enggak kononku. Cepret-cepretaken. Nah, marane segala kok. Ning kamar kabeh. Sing akeh nggih kunune. Terus dicipret-cipretaken sing kencang. Cipret-cipretaken sing kencang. Sekabeh seluruh tembok segala lantai segala. Kabeh ki. Tambahi maning banyune ku. Cipretaken. Tembok mana supaya cukup sampai kamar telu. Ja sing akeh ja. Masuk akeh sing emberku soalé. Ambil maning banyune. Kok cipretaken kononku. Deleng kakak ge. Kononku. Kok tutak kononku ora sakualem konon. Cipretaken. Kenceng. Kepretaken. Asene ge. Terus teh, ning kini segala kene ning lawang. Nah, di kono nih ya. Terus cipretaken marana. Bismillah. Iya konon doang teh. Ini lantai segala teh. Cipretaken dhuwur segala kamar. Kobong kabeh, putus kabeh. Terus teh mrene kita. Terus ning kene iki marana. Nah, terus. Sing kamar teh. Pas lawang ieu di konon kepun, ndak keputus. Iya konon. Terus begini. Ya lowongane suwe bor. Tembok-tembok ya. Masuk lagi. Udah bersih insyaallah. Enteng teh. Teng. Itu teh. Keluar. Orang kerasa wes, orang tidak batuk lagi kan? Oh, enteng, hebat. Mancing-mancing bismillah. Masuk, bismillah. Coba. Coba satu lagi. Enteng, apa batuk? Coba tolong tindakan. Hah? Bismillahirrahmanirrahim.
lagi teh. So. So. Coba dari kamera yang tadi masih batuk, coba keluar. Enteng. Baru batuk. Wes, berarti udah enteng tuh. Udah enggak terikat-terikat lagi. Wes, hebat wis lah. Udah, rebres. Iya. Hebat. Masuk teh. Masih batuk kagak. Enteng. Coba tuh, keluar. Coba. Nah tuh, terus. Ini. Kuat. Itu teh. Berwatuk ya. Enteng sih. Bismillah. Wis ora kerasa watuk. Enggak terasa. Ora watuk kan. Coba ning pertama maning. Bismillahirrahmanirrahim. Coba udah kuat kemarin ini dapat ke. Bismillahirrahmanirrahim. Enak lagi kuat. Allah Akbar. Kuat. Allah Akbar. Kebakar. Allah Akbar. Mancing teh.